Casnya dicas kedap-kedip. Gitu ya, kedap-kedip aja. Ini nggak bisa di on kan ya, nggak bisa di on kan. Kita akan coba bongkar dulu. Sembilan. Mati. Casnya nggak masuk. Masuk ke semua, ada tegangan cas sana. Masuk, tapi ini masuk ya, hampir 1,80, berarti normal casannya. Kita tunggu ya. Di sini baterainya 28, kompresan baterai. Udah 54, terus ini bertambah, nggak ada masalah. Memorinya udah penuh. Realme C20.